số đây nè tóc nè chẳng người nông nhung miền mà bà cả nửa phê ở rồi một phê để nhung xin ở Thái Văn chẳng ở chỗ đó đang cầm cân ở Thái Văn phê ở rồi cho chẳng mình bố nhung phải xem máu mình bố làm nạ các bậc làm bộ vệ sinh cho nhằm đặt lấy file content center item cho ra máu nhận là mình hai thầm phật screen nắng bị một loại suy nên là vị trí create rồi máu từ từ đây là đã chỉ vị trí cái thì class mỗi để dương pra bán bằng cách có chỉ bậc hồng create nắng tham mua rồi cho tha đã tích về đại đã nắng cứ bọc nắng đã tích vào sọt ở mỏng cho cái này bỏ xóa vậy trong bắt đầu máu đã nơi container ở mỗi chia 4/4 em đã tha anh ấy giờ nó máu chỉ cần nó lơ phía nhằm đặt tha icon con nhằm đặt hai chỗ rồi nhằm đặt class xịt là rồi class này khai hóa này và mình phía mà formula cái lòng nhằm đặt tha tích bạn hỏi tấm máu nhằm đặt ở bất tiệt ở rất chia thái thọ nhằm đặt 4/4 mà hay là tiết ở chia một vào not found hay nhằm đặt OVP này thế not found toàn tế chấm là tha ở này body text màu phải là chỉnh mới này play màu xong mà chỉnh mới này play nên là đi paragraph nên là class nó nhận là tha ví sorry just not set setting our website we go to our home page or try search penonton santai tak mau nhóm đặt tổng tiết nhóm đặt tha mà trên thao smart mỗi máu hay nhóm đặt tha này e smart chọn cái ấy nhóm này nhóm đã không span tiếp mà nằm bởi dương các style span class cái máu hay nhóm đặt chỗ post đủ chưa này go to home nhá
ទៀតដាក់នៅទៀតដាក់ជាកម្មនេះដាក់ថា all right មក right margin line នេះមួយអស់ខ្ញុំដាក់ថា2ក្រោម2មកហើយខ្ញុំដាក់ថា5 try 2 by 1.deal ចឹងបន្តទៅខ្ញុំ custom នៅ layout របស់យើងដាក់ add person ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំដាក់ថាtext ឲ្យអក្សរហ្នឹងគឺវា center អស់ center ហើយខ្ញុំដាក់ margin width វា G ធំហើយខ្ញុំដាក់ថា margin X auto មកក្រៅហើយបន្តមកខ្ញុំសេរីនៅ icon nation ឲ្យវាធំជាងមុនចឹងដាក់ថាtext នៃ60 pixel ហើយខ្ញុំដាក់ថា reloading none ឲ្យវាខាងខាងហាយហ្នឹងឲ្យវាសូត្រមកឲ្យវាចន្លោះចឹង BG BG linear to button វា to button right form នៃ first នៃ900មកបន្តមកខ្ញុំដាក់ថា to blue 500 to blue 500មកហើយបន្តមកខ្ញុំដាក់ថា DG chip តិចមកដាក់ថា text transparent មកចឹងបើយើងអត់ដាក់ជានេះ loading none ទេគឺចន្លោះវាចន្លោះខំវាចន្លោះហ្នឹងចឹងដាក់ណាមកដល់វានេះព្រោះថាក្នុងថាបានដល់ពេលយើងដាក់ថា text ជាមួយនឹងទំហំវាគឺវាមានហាឡើងដែរមកគឺមក0ចឹង layer នេះខ្ញុំដាក់ថា text 6 enter ចឹងនេះខ្ញុំដល់ពេលហៅទៅមួយ layer គឺស្មើនឹង60 pixel ដល់ពេលឡើងហើយគឺវា1ចឹងហើយបន្តខ្ញុំដាក់ថា font នេះហៅ trouble តិចធំតិចចាប់បន្តមក custom នៅ font ដាក់ edit ថា margin 3មកថ្មឲ្យចាស់ណាតើមកខ្ញុំ custom នៅនេះនៅកន្លែង solid expression របស់យើងដាក់ថាតើមកដាក់ p មក class ស្មើនឹង text g វាធំពីដាក់ថា grade 300ហើយខ្ញុំដាក់ថា draft ហ្នឹងខ្ញុំដាក់ថា text grade 400មកឲ្យវារៀនតិចមកឲ្យវាច្បាស់តិចមកចាប់បន្តមក custom នៅ button នេះ button ក្រហមចាំមិនបងខ្ញុំដាក់ class វាសិនដាក់ class លើ view តិចសិនតើមកនេះចឹងខ្ញុំដាក់នៅ A សិនដាក់ថាសមកហើយ button សមកសំគាល់វាឡើយ class ដាក់ relative សិនខ្ញុំដាក់ថា inline flex term center define center ឲ្យមកខ្ញុំដាក់ថា finish 1ដាក់ថា overload ឲ្យវាខាងកើតឲ្យវា hidden ក៏វាជាការណាតិចដាក់ថា text custom តមក font medium វាក្បាល text ដាក់ថា
dark text gray bộ rồi cho lòng đây nó ta chọn 9 ហើយខ្ញុំដាក់ថា route full មកហើយខ្ញុំដាក់ថា group ទៅមកខ្ញុំដាក់ថា bg gradient ពីបតំ right ណា form propose យកពីលើមកចឹងហើយយើងមកតមកនៅតើទេយើងដាក់នៅ PG ហ្នឹងចឹងហើយតមកខ្ញុំដាក់ dark color វាយើង set color ហើយ transparent ហើយតមកចំណេញដំណាក់ BG ទៅហើយមកចំណុចខុសមកពីមើលខ្ញុំហើយខ្ញុំដាក់ថា group ហើយខ្ញុំដាក់ថា form ដែរមក form post រណា form post ខ្ញុំខុស form post 600ខ្ញុំថា group ទៅមក over 2 to តន់ណាមកនេះគាត់យើងពោលទៅមកហើយដាក់ text hover លើ text ខ្ញុំដាក់ថា y hover ដាក់ text តើហើយខ្ញុំដាក់ជា let ជាដែរមកជាវហើយខ្ញុំដាក់ condition ស្មើ5 bin y ស្មើ 2.5 ហើយខ្ញុំដាក់ transitional all làខ្ញុំដាក់ min ហើយដាក់ duration ដាក់ថា75ដាក់ bg ឲ្យស្មើមកស្មើប្រងហើយតមកលើនេះខ្ញុំដាក់ថា drag bg gray ហើយ900ខ្ញុំថា route full មកចឹងហើយបន្តមកខ្ញុំមកកាត់គ្រប់នៃការ hover ហ្នឹង group hover នៃ bg transparent ហើយខ្ញុំដាក់ group hover ដាក់ទៅមកចឹងហើយចង់
បន្ទាប់មកខ្ញុំបង្កើតនៅ new មួយទៀត custom នេះសិនហើយខ្ញុំចោល cost ចាំឲ្យចាំមក custom នេះខ្ញុំដាក់ថា text សឹមហើយខ្ញុំដាក់ថា text gray 100ខ្ញុំដាក់ថា text នៃ gray នៃ500មកចឹងpage error នោះចឹងគ្រោះហើយអាការសៀនថា website ចឹងខ្ញុំមាន